وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Даь-вошалга хезадар сона, из къамаьлаш хезадар сона, аз теркал дацараш. Корта боацача наьха къамаьлаш а, кӀезига наьха къамаьлаш а, эсала наьха къамаьлаш а аз теркал дац. Цхьа Ӏалам саг хилча-м, цхьа далил долаш, цхьа бух болаш, хӀама хьадувцаш хилча-м, цунга ладувгӀа интерес я, цо фу йоах ха интерес я, цун фу позици ха интерес я. А уж мо долаш къамаьлаш хьо теркал де воалле, царга хьежжа хила ма везий хьо. Жайнашка Ӏаламнаха вайна хьахьийха долча адабаех да-кх. Царга зуламхочунга хьежжа хила ма гӀерталахь, сий довргда хьа. Масала, «أدب الدنيا والدين» яха жай да-кх укхун, имам Мавардичо. Цу чу йоах имам Мавардичо, Ӏийса пайхамар, عليه السلام, Ӏийса пайхамаро аьлар: «ولا تكافئوا ظالما فيبطل فضلكم». Зуламхочунга хьежжа хила ма гӀерталахь. Цо хьааьннар юха ала ма гӀерталахь. Цо хьалеладаь гӀулакх юха леладе ма гӀерталахь. Нагахь санна цунга хьежжа хила хьо гӀерте, сий довргда хьа. ТӀаккха вай цунга хьежжа хила йиш яц, вай цунга хьежжа хьадеш дола къамаьлага хьежжа, эсала къамаьл юха де йиш яц. Вай, вайна Къуръан чу, вай АллахӀа ший сий долча Къуръан чу хьахьийха долча адабаех гӀулакх леладергда. Масала, Адам-пайхамара ши воӀ. Из цхьаннегара гӀурба къоабалдеш, шоллагӀчунгара къоабал ца а деш, из моттиг нийсъеннача хана, аз вувргва хьо аьнна, цхьан вешо шоллагӀчунга аьлча, шоллагӀчо цунга денна долаш дола жоп да-кх Дала ший Къуръан чу, Суратул-Маидат чу хьахьоахадаьр: «لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين». Нагахь санна со ве аьнна лаьрхӀа, Ӏа сона кулг тӀакховдадой, аьлар цо цхьан вешо шоллагӀчунга. Аз-м кховдадергдац хьона сай кулг хьона тӀа. Аз хьона хӀама юхатохаргьяц. Хьо ве со гӀертаргвац. Со ве хьо гӀерте, хьо ве со гӀертаргвац. ХӀана аьлча со Даьлах кхер. Хьо Даьлах кхерац, хьона хӀама эхь дац. Но со Даьлах кхер. Аз АллахӀага сай болх дӀа а бенна, АллахӀага нийсдайтаргда сай хӀама. Хьо санна хила хьожаргвац со. Хьога хьежжа Ӏа даьр дергдац аз. Цудухьа вай царга хьежжа ширкал е, куфрал е, бидӀат е яхаш да. Из даиман яа хӀама юаш, «بسم الله الرحمن الرحيم» оалача хана тӀехьа ширк яхаш дола дош хьалхалелхаш болча нахага хьежжа вай хила гӀертаргдац. Уж мо болаш бола нах 1000, 5000 шу хьалха денз хьа заманашка хиннаб, тахан а болаш ба. Из 1000, 5000 шу дӀа мел додача хана хӀара заман чу хиннаб. Уж моргаш цар сахьабаташта керастал дийхкад, сахьабаташ боабаьб цу мо болаш болча наха. Масала, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, пайхамара эггара бочагӀа волаш вола веший воӀ, берашта юкъе эггара хьалха иман дилла волаш вола. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, эггара бочагӀа хинна вола даь-веший воӀ. ТӀаккха пайхамара эггара бочагӀа йолаш йола йоӀ йига волаш вола цун фусам-да ФатӀимат, Даьла раьза хилва ФатӀимата. ФатӀимат йига волаш вола цун ФатӀимата фусам-да волаш вола Ӏали. Иштта пайхамара эггара дукхагӀа везаш хинна волаш вола ши кӀаьнк, Хьасанни Хьусенни, цу шинне да волаш вола Ӏали ибн Аби ТӀалиб, цунна тӀа а вена Ӏабдуррахьман бин Мулджам яхаш волаш волча Даьла моастагӀчо урс тийхад-кх Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Ӏуйра ламаза ваха аьнна, из араваьннача метте: «Даьлаца керастал дир Ӏа, أشركت وكفرت, Даьлаца керастал дир Ӏа, Даьлах новкъост техар Ӏа», аьнна, Ӏали ибн Аби ТӀалибах. ТӀаккха согӀа е, со морг болчогӀа е, кхычарех хӀана аргдац. Из мазхӀабан даьх яхад, мазхӀабан Ӏаламнаха яхад, жайнашкахь латташ да, доккха дола ширкал даь нах ба ераш, истигӀасат допустить даь нах ба ераш, хӀанех дар шафаӀат деха мегаргда аьнна нах ба ераш, ширкал даьд тахар, ва хӀанех дар даьд тахар. Деррига уммато къоабалбаь, цар жайнаш деррига уммато, укх 600 шу хьалха, 700 шу хьалха, 800 шу хьалха, 900 шу хьалха денз хьа, цар жайнаш деша-дешаш, уммат цар жайнашта гӀолла дани Ӏилмашкахь просвещаться деш, латташ болаш бола боккхача Ӏаламнаха ширкал дийхкад. ТӀаккха согӀа е, со морча е, мушрикаш ба е, ширкал даьд е, хӀана аргдац цар. Цхьаккха цецвала везаш е, цунах доккха фера тамаш е езаш хӀама дац цхьаккха. Уж морг молаш бола нах 1000, 5000 шу хьалха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьабийцаб. Тахан заман чухь из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вайна юкъе волаш санна, тахан из вайна юкъе латташ санна, пайхамаро хьааьннад из, хӀана аьлча тахан вайна юкъе латташ долаш дола хьал да из. Тахан вайна юкъе латташ дола хьал. Пайхамаро аьнна, пайхамара хьадис доагӀа, عليه الصلاة والسلام: سيأتي على الناس سنوات خداعات يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب. Иштта тийша болх баьржа ха зама йоагӀаргья хьона адамашта, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу заман чухь бакълувш вар харцвеш хургва хьона, харцлувш вар бакъвеш хургва хьона. ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين. Цу заман чухь тийша болх болаш вар тешаме ва аьнна хеташ хургба хьона, тешаме вар тийша болх болаш ва аьнна хеташ хургба хьона. وينطق فيها الرويبضة, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Рувайбидаташ болалургба хьона цу заман чухь къамаьлаш де. Рувайбидаташ болалургба хьона. ТӀаккха асхьабаша хаьттар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамарга: وما الرويبضة يا رسول الله؟ Даьла Элча, тхона, оаха кхетамаш ду из дош. Из рувайбидат яхараш малаш ба уж, аьлча, الرجل التافه يتكلم في أمور العامة, аьлар Элчано. Уж корта боацаш болаш бола, кӀезига хьаькъал долаш бола, къамаьл дувца хьакъ доацаш болаш бола нах ба-кх, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Доккхача хаттарашкахь, доккхача белхашкахь, масса болаш болча наха хотталуш долаш дола доккхий хаттараш, доккхий белхаш дувца а гӀерташ, цу доккхий гӀулакхашкахь къамаьлаш дувца а гӀерташ, Ӏохувшаш, шоай аргӀа йоацаш долаш дола къамаьлаш дувцаш, шоай аргӀа йоацаш дола хаттараш ийдеш, шоай аргӀа доацаш долаш дола гӀулакхаш дувца а дувцаш, лелаш болаш бола нах ба хьона уж, корта боацаш бола нах ба хьона уж. Уж нах хӀара заман чухь хургба аьннад, уж болаш ба. Вайна тӀехьа а боагӀаргба, е дина мел латтача хана из дӀагӀоргда иштта боагӀа боагӀаш. Царга вай теркал а еш, царга уйла а еш, цар хьааьнна долаш долча хӀаман нийсо а еш, цар юха хьа мел кхайкача хана юха а кхайкаш вай лелае, вайга Дала хьакхала вай леладер дош хургдац. Имам ШафиӀас, Даьла раьза хилва цунна, имам ШафиӀас аьннад-кх: إذا خاطبك الجاهل فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت. Ӏовдала саго хьайга йистхилча, Ӏовдала саго яппар яь дале, кхыча тайпара дале хьайга йистхилча, فلا تجبه, жоп ма лелахь, ваталахь шийга дани. فخير من إجابته السكوت, цунна Ӏа жоп лучул дикагӀа да хьона Ӏа шийга дани ватача. فإن أجبته فرجت عنه, нагахьа санна цо хьога хьайист ма хиллингехь, Ӏа цунна духьал юха хӀама оале, Ӏа цунна духьал юха жоп лой, хьа паргӀата воаккх Ӏа, самукъадоаккх Ӏа цунна, со теркал вар укхо. Со аз яхаш дола хӀама теркал дар укхо, са паргӀата доаккх Ӏа цунна. وإن خليته كمدا يموت. Нагахьа санна Ӏа из теркал ца веш, ше тасса Ӏа из вуте, ший дорхал царна ше лергва хьона, имам ШафиӀас. Цудухьа вай уж хӀамаш теркал дергдац вай, Даьла духьа, Даьла дин вай дӀалеладергда, вай наха ширкал яхаргдац, кафираш яхаргдац, вай цунах лоралургда АллахӀа пурамца. ХӀана аьлча пайхамаро ше хьааьнна латташ да-кх. Нагахьа санна ший вешийга: «يا كافر», аьлча, «يا عدو الله», аьлча, «Ва кераста саг, ва Даьла моастагӀа», аьлча, цу шиннех цхьаннега кхача дезаш да из хӀаьта а. Нагахьа санна из кхайкар, нагахьа санна «Ва кераста саг», аьнна, цо шийга обратиться даь волаш вола из саг, нагахьа санна из кафир вале, цунна тӀадусаш да из. Нагахьа санна из кафир веце, из керастал, из дӀакхайкачунга юхадоагӀаш да. Цхьаннена тӀехьа дусаш да. Цудухьа из вай дувцаргдац, уж хӀамаш дувцаргдац вай, Даьла духьа дӀахьоргья, иншааллахӀ. А дӀахо цу мо болча кӀезига нах, корта боацаш болча нахага ла а дувгӀаш вай лелае. Дукха хӀамаш да вай леладе дезаш. ТӀаккха иштта уж дувцачул гӀоле яр царна шоай Къуръан аят нийса Ӏодеша Ӏомалоре, харцахьа багӀа фатва дала ца гӀерташ. Дала дикадар долда вайна, Дала дикадар. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.